Dawqcar puq ma. Iqnan nganyaf dawqcar car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq ma. Dawqcar-eu bymr nar-aq ghofdaef lar-euq laer mae. Yorhaq yawhuiq 11 yawnyir 25. Yeqsur aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar-aq, ghofdaef lar-eu jeq hawr-eu daef-eu jeq pyeuf-eu ma. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq-aq, shuir-euq khawf ghofdaef lar taef-a. Aqkaqzaq yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Khoerjeq bartirsaq hageuf-eu 12 ghaq tiqpov tur naeqlaf sher, gawq yawf yawf naeqlaf sher. Bartirsaq hageuf-eu 12 ghaq. Aer, khoerjeq bartirsaq hageuf nya laer khanqsaer dawqdzaeq lar gar dur-a le. Dawqdzaeq lar mae, aqmeq. Teumirnae laqkhaq caer nya arlawq de khoerjeq, uqshoe Lormav deuvma 6 deuvzaq 3 hawr 4 gui-euq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer gawflar-eu jeq pyeuf-a. Daeqpuf ngae-aq shir ma laer, ircuf-anr anr ngae-aq bi bafpanq-eu nar, bafpanq-eu dovlar-eu hawr nae, dovlar-eu khoer-aq daefzir yawshuif za-euq ma laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae daefluf-eu heu-aq, yawqha maqngeur-eu Sanqpaq Yeqsur nawq-eu lafkhoer ngaq-eu lafkhoer daefluf-eu mae. Aqmeq. Haeq khoerjeq, bartirsaq hageuf dzeur-euq deuq tiqpov tur naeqlaf sher. Bartirsaq hageuf dzeur-eu deuq, bartirsaq maqhageuf dzeur-eu deuq maqya tur-a de. Tiqkhaeq nuir tawq-awr nae tiqjeq maqngeur-a, ngaq-anr maqmawr lar nga. Teumirnae ngar maqnoeq taq nya. Aerkhawf ni-eu, khoerjeq lawr, de ghaq bif mawf nya. Tiqnan keuvlar ngae-aq, bartirsaq hageuf-eu deuq turjir lar-awr nae, arlawq, maqshawr-eu deuq lawr, bartirsaq maqhageuf-eu deuq-aq maqdzer larni tiqkawv lof-aer yawqghaq navluf bartirsaq hageuf gar noeqtmq ma. Aqmeq. Haeq guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, haeq gar yawf taq-awr nae jawr-eu deuq-aq, aqdir nawq-eu zaqlanr geuf ma laer, nan-anr nae nawq-anr can tae, nan-anr nae nawq-eu dzawzaq geuf-awr nawq-eu dawq dzaw-eu, nan-anr nae nawq-eu danzar dan ma. Maqshir tiqzir maqshafdawr maqguv ni, shaq khawf sar khawf maqpov maqpar larni, yawshuif shuif-aer yawshawr shawr-aer yawmuiq muiq-aer yawzif zif-aer can tae ma laer, noeqtsaev aertsaev-euq lof-aer sarjax dzaq-eu lof-aer nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni, yawqha-euq daefzir khawf nawq-euq maeqshi mrpoeq lafsawq za-eu tsawrhaq pyeufni, nawr guiqlanq bikeuv lawr. Hawr nae nymq-mr iqnan maqya tur-eu bartirsaq maqya hageuf-eu deuq khawfni, nuima maqya cawvni, nuinyir maqya nyirni, aerlaw hawrkhawf tiqdzer tsaq-anr ya aer nar, ngar khawf tiq ghaq aqdir aqmar Yeqsur-euq zaqlanr geufmawf mir-a laer noeqtsaev lar-awr nae bartirsaq hageuf lar gar khawf noeqtmq ma. Yawqghaq navluf khoertav nawq-eu guiqlanq bikeuv lawr laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Nuinya taef-a, nuinya taef-a. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mae laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, iqnan tiqkawv lof-aer ja sawr mawf mir-a arlawq. พระเยซูทรงฟื้นคืนพระชนม์แล้ว Yeqsur ghofdaef lar-eu garkawv heu-aq, Kalizaq jan-eu jeq-anr nae dawqpaeq duqpur purma pyeuf-a de. Mirtsaq khoertav zanrdzoeq miqma zanr teq-eu mirkhanq teq-eu tsawrhuiq tsawrma yawqghaq navluf daefle-euq arnan jav-eu khawfni, ghofdaef lar-euq arnan maqjav. Uqmir lafkhoer nae daefle-euq arnan jav-eu taef-aer maqngeur-eu, ghofdaef lar-euq arnan jav-eu-aq, tiq ghaq taef-aer jawr mae. Aqyawf tsawrmyanr aqjeq laer kur lar? Ok. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq heu-aq, Kalizaq jan-eu jeq dawqpaeq duqpur purma pyeuf-a. Heu hmq mae, heu nan mae, aqdui yawbui buima bui paq-aer ghae-eu maeqhu paw ngar noeqtmq lafkhoer guiqlanq shar-eu tiqjeq pyeuf-eu nar, Christmas maqjanr maqngeur lawr. Christmas nawr-aq maqmaeq khawf maqaer khawf janrhuiq luf janrmuiq luf mae. Aerkhawf Yeqsur ghofdaef lar-eu arnan mar ngar taef, aqcawq maqjav-eu mirnae, aqcawq maqjanr-eu mirnae, hae, Yeqsur Yeqsur-aq aqdir Miqyaer nga laer jaceuq paq-aer uqduq tanq paq-aer keuv nga laer bidov larni, Yeqsur ghofdaef lar-eu arnan-anr haeq heugar aqdui yawbui bui maqbui lof-aer maeqhu paw yawqpu yawq yawqgar yawq yawqmur yawqkhawf bae-awr nae mrlar taef-a laer jan ma. Aqmeq. Yeqsur ghofdaef lar-euq mae. Haeqgar 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 14-anr nae 17-anr keuvni tiqkawv lof-aer gui ma. Arlawq, tiq nyiq smr, Kali maqghof daeflar-euq lawnmr-aq, ngamaf dawqmaeq maeqnaeq-eu heu yawf ngaef mae. Nawmaf jan-eu khawf yawf ngaef mae. Haeqgar lardov-anr nae maeqlar-eu teu yawf ngaef mae. Haeqgar narhaq narhaq jawr-eu khawf yawf ngaef mae. Yeqsur maqghof daeflar-euq lawnmr-aq, aerlawq hawrkhawf Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mirnae, maeqhu yawf-anr nae maeq-eu yawf ngaef maqngeur-a. Miqyaer-euq dawq narhaq-eu yawf ngaef maqngeur-a. Deuvzaq 15-anr, khoeruqtaf ngamaf Miqyaer-euq tsawrkaq jaqmyawf pyeuf-ir taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer Kali-anr bi ghofdaef lar-euq mae laer ngamaf sarkir kamq luf-eu ma. Aqdir shir-euq tsawrhaq ghofdaef lar-eu maqbaw nar, Miqyaer khawf Kali-anr maqbi ghofdaef lar. Aqjeq mirnae aernar, shir-euq tsawrhaq ghofdaef lar-eu maqbaw law nar, Kali khawf maqghofdaef lar. Kali maqghofdaef lar-euq law nar, nawmaf jan-eu jeq yawf ngaef pyeuf-awr, nawmaf iqbax-euq lafkhoer jawrluf-a siq. Khoeruqtaf, Kali-euq lafkhoer yufkhav dzeur-euq tsawrhaq deuq khawf cawv-ir jir-euq taef-a. Aqdui Kali-euq lafkhoer noeqtmq-eu heu, heuzir yawdaef daefngae-euq gharduq taef-aer nar, aqdui-aq, tsawrhaq dawqtawvluf navmaqtser urgawr lar paq-aer ghae-eu tsawrhaq mae. Yeqsur ghofdaef lar-euq maqjav-eu lawnmr-aq, aqjeq-a laer, tsawrkaq geuf-eu teu yawf ngaef-a, gardanr maqtsoeq-a. Hawr nae jan-eu teu yawf ngaef mae jer. Nawmaf iqbax-euq lafkhoer parya jawrluf-a siq. Khoeruqtaf, shirdzeur-eu deuq, yufkhav dzeur-eu deuq khoer, aqyawfmaf kakhof-eu jeq maqza. Teumirnae, Yeqsur ghofdaef lar-eu arnan maqjav lawnmr-aq, aqjeq-a laer, mirtsaq khoertav nae tsawrhaqzaq-anr nae urgawr dzaeqlar paq-aer ghae-eu tsawrhaq mae laer aertaq. Aerlaw hawrkhawf, aqdui-aq, urgawr lar paq-aer ghae-eu tsawrhaq maqngeur. Hawgeuf dzawgeuf paq-aer ghae-eu, aqcawq nuikhanr shir paq-aer ghae-eu, hawgeuf dzawgeuf paq-aer ghae-eu tsawrhaq pyeufle. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur ghofdaef lar-euq mae laer jan-awr nae, Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq baqdanae aqdui-euq daefzir khawf muiqlar ghaq ma. De teumirnae, Yeqsur ghofdaef lar-euq mae laer jan-eu heu-aq, Kalizaq jan-eu jeq-euq dawqpaeq duqpur mae laer ngaq maeqnan tiqpov aer caw de. Yeqsur ghofdaef lar-euq heu-aq, Kalizaq jan-eu jeq huiqdui dui-eu dawqpaeq duqpur mae. Yeqsur ghofdaef lar-euq mae. Yeqsur ghofdaef lar-euq mae. Yeqsur ghofdaef lar-euq mae. Aqmeq. Deuq khoerjeq, Miqyaer-euq baoq laer aer ngae tiqjawr, aqgeu gar nae mawrlar la? Miqyaer ghaqkhav-awr baoq huiq mae laer aer paq-aer, aqjeq-anr nae mawrlar la laer aernar, yaerbof yawoer lafkhoer-aq, Miqyaer mqbae mirbae bae-eu gar toeqmaeq taq. Yaerbof yawoer lafkhoer-aq, Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuq-awr nae lardov-eu gar, irner iqmalavshav nyiq pav-aer bi pav lar-eu gar toeqmaeq-a. Aerkhawf, yaerbof yawshuif-eu lafkhoer Miqyaer-euq baoq laer aer ngae aqgeu gar toeqmaeq la aernar, Sanqpaq Yeqsur shir-euq gar nae bi ghofdaef lar-euq heu-aq, Miqyaer-euq baoq mawr maqdzaeq dzaeq lar-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Guiqlanq ma de, guiqlanq ma de, guiqlanq ma. De teumirnae, Miqyaer shir-euq khawf ghofdaef lar-euq ma-iq, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav. Miqyaer shir-euq gar nae bi ghofdaef lar nya ma-iq, Miqyaer yawqjeq navluf janrnya mae. Lurkaf deuvma 1 deuvzaq 37 lafkhoer aertaq, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq-iq maqjav. Tiqkawv lof-aer sher, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav. Aqmeq. Teumirnae maqsiq, iqnan nawq-eu daefzir lafkhoer jir mae, byov mae, smq mae, shir mae, noeqtmq khar mqpar za mae laer aer paq-aer ghae-eu jeq javlaw hawrkhawf, Miqyaer-anr jan-awq, Miqyaer-anr jan-awq, Miqyaer-anr jan nar, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav. Aqmeq. Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav laer tiqpov paq-aer sher. Khoerjeq lawr, jan-eu lof-aer aer hawsher, hawq dzaqdaev-euq lof-aer tiqtiv nyiq smr, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav. Aqmeq, aqmeq. Tov bi aer-eu aer ma lawr tiqpov zir. Aqjeq laer? Aqmeq, aqmeq de. Shir-euq gar nae ghofdaef lar nya ghae keuv-aq, Miqyaer yawqjeq navluf janrnya mae arlawq. Ok, khoer-aq Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-eu garkawv mae. Lurkaf deuvma 24 deuvzaq 1-anr nae 12 lafkhoer anr-eu garkawv deuq-aq de. Tiqkawv lof gui-a ma de, deuvzaq 1-anr nae, tiqjawr-euq lafkhoer yawbae ngae nan, uqbya byataw zaqmiq aqbur khoerdeuq aqyawfmaf nae laeqhmq taq-euq yawsaw jeq yur-awr, zaqmiq aqbur nuideuq naeq-aer lmqbymr-anr ir-euq mae. Khoerngae, lmqbymr-euq ghaqkhaeq-anr ngawqtsoeq taq-euq khaqlo khoersiq ngawqdzae taq-euq gar yamawr-euq mae. Aqyawfmaf urler ngae, Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo jav-eu maqmawr-a. Khoerngae, heulof-aer pyeuflar-euq mae. Aqyawfmaf garkawv khoer-anr zanqdui dui ler-anr jawrluf ngae, yawshaef bya-eu maeqtsoeq dmluf-eu tsawrhaq nyiq ghaq dovle-awr, dawqpae yawfluf-eu mae. Zaqmiq aqbur khoerdeuq guv ir-awr, mirtsa awv byav taq-euq mae. Tsawrhaq khoer nyiq ghaq aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Aqjeq mirnae daefluf-eu tsawrhaq-anr shir-euq tsawrhaq taqduq-anr povle-euq le. Aqyawf ghofdaef lar-awr heugar maqpar jawr-eu mae. Aqyawf Gaqliqlaer mirkhanq-anr jawr ngae nae, nawmaf-anr aqjox-aer aernaeq taq-euq dawq-anr noeqmawr-awq. Aqyawf aer-eu, Tsawrhaq-euq Zaqyo-aq, iqbaxzaq-euq aqlaf-anr yabi anaeq taef-a. Khoernar, lafyaq-euq khoertav yabi tafsaef-awr, 3 nan keuvlar nar, par ghofdaef lar taef-a. Khoerngae, aqyawfmaf Yeqsur-euq dawq noeqdov lar-awr, lmqbymr-anr nae ghoflar-awr, ghaqkhaer 11 ghaq hawr-eu nuideuq dawqtawvluf-anr garkawv khoerdeuq dzawrnaeq-euq mae. Ghaqkhaer deuq-anr garkawv khoer dzawrnaeq ler-euq zaqmiq aqbur khoerdeuq-aq, Maqli Maqgaqdaqlar, Yorhaqnav, Yaqkov-euq aqma Maqli hawr-eu aqyawfmaf naeq-aer jawr-eu zaqmiq aqbur nuideuq mae. Zaqmiq aqbur khoerdeuq-euq dawq-aq, ghaqkhaer deuq-euq gharduq gardanr maqtsoeq-eu garkawv-a laer noeq-eu mirnae, ghaqkhaer deuq aqyawfmaf-anr maqjan-a. Beqtuvluv tur-awr lmqbymr-euq ghaqkhaer-anr caevkeuv ghae-awr, uqduq tanqmof-awr lafkhoer pawdzer cu hu ngae, Sheqshav saqpar taef-aer jav-eu gar yamawr-euq mae. Pyeuflar-euq garkawv deuq-anr aqyawf zanqler-awr ghofler-euq mae. Nuir nya taef-a de, nuir nya taef-a de. Sanqpaq Yeqsur aqyawf nae aer-eu lof-aer, arlawq, binyaef-awr bi tafsaef-awr วันศุกร์ ngae nan nga. Haeq mirnan huq nan lof-aer ngae bi tafsaef-eu nar, iqnan lof-aer ghae ngae ghofdaef lar-euq mae. Aqmeq. Aqdir aernar, heunan-aq jawrnan-aq, arhu-a heunan jawrnan laer maqsawr-a de. Heunan-aq jawrnan dzeur-euq tiqnan maqngeur nar, jawrnan tiqjawr-euq lafkhoer yawbae ngae nan laer sawr-aq. Teumirnae arhu arnan Sanqpaq Yeqsur maqkamr shir-eu siq khoer-aq, 6 nan ngae nan-anr jawrnan laer sawr-aq. Aerlaw hawrkhawf aqjeq mirnae 6 nan nan-anr jawrnan laer maqngeur-eu, haeq heu iqnan-anr jawrnan laer sawr par laq aernar, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mirnae mae. Teumirnae iqnan-anr nanmuiq nanma landawv jawrnan pyeuflar-awr nae, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq nar, iqnan jawrnan laer sawr-awr nae, arlawq, teumirnae 3 nan byanlar ngae-aq, zaqmiq aqbur deuq, arlawq, zaqmiq aqbur deuq-aq guiqlanq saflar paw kawr dzaeq-a. noeqdov-eu, noeqmawr-eu, noeqgaq-eu, nuima keuv-eu teu lawr. Teumirnae, haeqgar maersawqlanq aqkaq Kalizaq armur khawf byacaevni mawrlar mae. Aerlaw hawrkhawf, de, zaqmiq aqbur taef-aer maqngeur-eu zaqyo aqli deuq khawfni ya laejae mae. Ardanq bae ngae, iqnan-euq aqli deuq taef-aer taq-aer, ghaqkhaer-eu deuq jir aqyawfmaf maqjan coer-a laer maeq law lawq. Aerlaw hawrkhawf, lmqbymr yawq ngaef-aer jav gar hawmawr-ir-euq nar, arlawq lawq-aer aqyawfmaf khawf janlar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf maqshir-euq minav-aer aertaq-euq lof-aer, hae aqjeq laer aertaq laer, tsawrhaq-euq zaqyo-aq, iqbaxzaq-eu aqlaf-anr yabi anaeq taef-a. Khoernar, lafyaq-eu khoertav yabi tafsaef-awr, smq nan keuvlar nar, par ghoflar taef-a. Aqyawf nae ngaeqnaeq-eu dawq-aq teu, maqbi tafsaef-eu minav-aer lawr. Nar aqyawf yabi tafsaef-eu garkawv heu-aq, aqyawf maqdaef le-euq minav-aer aryar aryar khof jav ngae nae, 700 khof jav ngae nae Irsaqyar aertaq-awr, khoer-euq maeqhu par ghofler nar, haeq khoerba Eqdeq-eu yarkmr-anr Miqyaer nae yaqkhaer yaq ngae, arlawr-anr aernaeq-a, Erbav-anr aernaeq-a, arlawq, zaqmiq-eu aryoeq, zaqyo aqli-anr maqghoe ni daefle-euq zaqmiq-eu aryoeq, nawq-euq uqduq-anr nawq pyaev-awr, nawr khawf zaqmiq-eu aryoeq-anr tov taef-a laer aer-a. Sanqpaq Yeqsur arlawr-eu aryoeq naef saqdaq nae bi tov saef-awr nae smq nan byanlar ngae, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mae. Aqgar nae siqlar la laer yawkawr kawr-aer ngaq jeq ir ma de. Yeqsur ghofdaef lar-euq mae. Yeqsur ghofdaef lar-euq nga laer daehaeq heu maqjan-eu tsawrhaq deuq-anr ya ja naeq ir-a laer aer sheq. Bi jan larni ya ja naeq ir-a. Aerkhawf maqja naeq ir-euq siq khoer, ngar jan larni ya noeqtaq mae. Noeqtaq ma. Sarjax dzaq dzeur mae de. Yeqsur ghofdaef lar-euq nga, Yeqsur ghofdaef lar-euq mae laer aqjox siqlar la aernar, maqshaq yar. Hae ardanq bae-eu jeq-aq, khaqlo loma ngawqdzae taq-awr jav-eu mae. Khaqlo loma aernar, lmqbymr-euq maeqkhaeq-anr daeqtsoeq taq-euq khaqlo loma khoer, tiq ghaq nyiq ghaq nae taef-aer maqdaeq luf coerni kanteuvni zawr kan-eu nar, khaqlo loma teusiq-eu maeqshi paw, Lormav-euq sanqpaq-eu jmq par diqtaq nga siq. Tiq ghaq-iq taqtoeq civ lar, tiq ghaq-iq taqngawq panr lar de laer aerlaw hawrkhawf ni, hae, วันศุกร์ ngae mir tafsaef-euq nar, วันเสาร์ keuvni arlawq mirnan tafsaef nar, mirnan keuvni arlawq iqnan yawnaf-anr keuvni law maqsiq. Or, sanqpaq sanqma deuq-aq laqkhaq caer duidui ma mae. Or, Yeqsur tafsaef byov-eu mae laer. Or, nar myavnuiv nuiv taeq-anr nae noeqmawr hawsher. Khoerba shiqbuir lanma-anr aqyawfmaf jirbaq dawrdawr-aer kurkawr-aer, Yeqsur shirshaw, Yeqsur shirshaw, aqyawf aqdui-anr ghaqler ma aer-a, aqyawfmaf nae ghaqler ma laer aer yawbui bui bui-aer teuv maqmawr lar nga laf nawmaf. วันศุกร์ hawr วันเสาร์ keuvni de arlawr, shir byov mae, aqkar nar maqpar yaguv mae laer naef zaqdeuq aer ma, naef deuq gurgur teuv teuv-aer laqkhaq caer-eu. Aerkhawf, jawrnan-eu uqshawq pov ganr mqluv miqluv luv lar, aqjeq pyeuflar, aqjeq pyeuflar, aqjeq ghae nya, ircuf nya nga teu beu, aqjeq nuirghaq aqjeq ghae nya. Nar, lmqbymr maeqshi jawr-eu naef zaq-awr gurgar gar, lmqbymr nyaelar nga nae, uqkhoe dovlar nga hae. Khoermae khoerjeq lmqbymr maeqkhaeq-anr daeqtsoeq taq khaqlo loma khoersiq pov ghae nga, pov ghae nga, pov ghae nga, aqjox pov ghae nya nga, aqjox pov ghae nya nga, arlawq, pov ghae khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur ngeur lawnmr-aq, aqjeq ghae ngawqdzae nga, aqjeq ghae ngawqdzae nga aernar, aqyawf gharduq maqngeur-a. Aqyawf lawnmr-aq, khaqlo teu maqngawqdzae-eu khawfni, aqjeq-aq larghov piqtaeq taq gar kavpyawr nae khawf urlar nya aer beu. Aerlof, zaqlanr deuq tsawrgeur mae-a, yabaq buiqni, larghov piqtaeq taq-awr nae, hawr nae kavtaeq taq-awr nae jawrgar Caw-anr laf-awr, lmqbymr maeqkhaeq khaqlo ma teu maqngawq dzae khawfni dovle nya-eu lof-aer Sanqpaq Yeqsur-aq, aerlaw hawrkhawf, khaqlo lo ma lmqbymr maeqkhaeq aqjeq ghae ngawqdzae nga laer aernar, Yeqsur ghofdaef lar-eu nga laer tsawrhaqzaq deuq bisiq bimawr ni gharduq mae. Daef teumirnae, lmqbymr maeqkhaeq-anr ngawqtsoeq taq-euq khaqlo lo ma ngawqdzae-euq khoer-aq, haeqsher tsawrhaq tiq ghaq maqngawq ler-eu gar, Miqyaer aqyawf-euq baoq nae ngawqdzae taq-awr nae, ngawqdzae taq khoer aqjeq gharduq nga, lafkhoer khawf bi hawler nya gharduq, Yeqsur-euq mawrdo maqjav ngaq-ir laer, Beqtuvluv ardanq bae ngae maqjan khawfni, cu hu ler ngae, Yeqsur-euq mawrdo maqya mawr-a laer aertaq arlawq. Teumirnae, Yeqsur aqdir ghofdaef lar-euq nga laer aqgeu gar nae mawrlar la aernar, khaqlo lo ma arlawq, lmqbymr maeqkhaeq-anr daeqtsoeq taq-euq khaqlo khoersiq bi daeqdzae-euq mae. Khaqlo lo ma ngawqdzae taq-awr jav-eu mae laer siq. Maqsiq nawq-eu daefzir kanteuvni bafdae taq-awr nae, nawr ya piluf-eu, nawr ya daqluf-eu khaqlo lo ma javlar la? Yeqsur ghofdaef lar-eu baoq bafdzae naeqlaf nya mae. Lmqbymr maeqkhaeq-anr khaqlo lo ma khoersiq ngawqtsoeq taq-euq mirnae, lafkhoer paw zanrtsuiv ghae-eu lof-aer durni, nawq-eu daefzir zanrtsuivni noeq maqdov ni, mq-anr haw mq, mir-anr haw mir, tiqjeq maqdov ni zanrtsuivni javluf lar la? Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq khaqlo lo ma bi bafdzae-awq. Aqyawf-anr jan nar bafdzae ghae naeqlaf nya mae de. Yeqsur shir-eu gar ghofdaef lar ngae tiqjawr, khaqlo lo ma khoersiq bafdzae-euq lof-aer, nawq-eu daefzir-euq khaqlo lo ma aqyawf bafdzae naeqlaf nya mae. Nawr jan nar, jan nar, jan nar ghaq, jan nar ghaq, jan nar ghaq, jan-awq, jan-awq. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr-euq uqmov Aqda Miqyaer-eu, aqyawf ghaq aqyawf khaqlo lo ma khoer daeqdzae naeq-awr nae khaqbae yawqkan teu bi pyar laf lawq. Yawzanr tae byov-awr nae yawshaef bi byaq laf lawq. Yeqsur tsawrmyanr-euq uqmov, aqmeq. Yeqsur ghofdaef lar-eu mae laer aqjox siqlar la aernar, tiq khaqlo lo ma ngawqdzae taq-euq-awr jav-eu mae arlawq. Nyiq jeq tiqjeq, Yeqsur ghofdaef lar-euq nga laer aqjox siqlar la aernar, lmqbymr yawf ngaef-aer jav-eu mae aer. Khaqlo lo ma daeqdzae taq nae maqghaq siq. Khaqlo lo ma daeqdzae taq khawf laer hawler ngae-aq, awr, Sanqpaq Yeqsur mawrdo heugar jav nga lawr. Maqbaf khoeq-eu minav-aer, tiqjeq maqjanr-eu minav-aer-euq bafkhoeq lar-eu laer ghae deuq-anr tae byov-awr nae ghae-euq nga-aer parpiq taeq yaf-awq laer aer nya nga teu. Aerlaw hawrkhawf ni, Sanqpaq Yeqsur mawrdo baftaq-euq gar cu hu ler ngae, Sanqpaq Yeqsur mawrdo heugar jav mae laf? Maqjav. Haeq teu mae. Khaqlo lo ma ngawqdzae-euq taef-aer maqngeur. Cu hu ler ngae tiqjawr aqjeq-a laer, lmqbymr yawf ngaef-aer jav-eu mae. Lmqbymr yawf ngaef-aer jav-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur-aq, shir-eu jeq nae maqbi paftawf taq, iqbax nae maqbi paftawf taq, lmqbymr nae maqbi paftawf taq, shiqbuir lanma nae maqbi paftawf taq lor. Teulof durni, aqyawf-euq daefzir pyeuflar byanlar-euq jeq aqdui-euq daefzir-anr khawf bi byanlar mawf-eu mae. Lmqbymr nae taqbi paftawf taq, naef saqdaq nae taqbi paftawf taq, shir-eu jeq nae taqbi paftawf taq, yawshaef nae daef-eu jeq nae bi paftawf, bi sheuqdov lar-awq. Lmqbymr nae dovle-awq. Ghawqmya ghaq Kalizaq geuflar-eu khawf, Kalizaq maqngeur lof-aer daefmawf-a le. Bidaef lar ma laer khawf lmqbymr lafkhoer taef jawr mawf-a le. Lafnyir bu yawshaef bya ngaq-iq, yawshaef bya gar ir nar, laer mawr nar aqcawq mawr-iq bu nawq, laer dawr nar aqcawq siqnya-iq bu nawq. Haer teugar laer lmqbymr lafkhoer beu baef laf nya-aer nar, teunav nar maqbaef laf ya maqbaef laf, baef laf dzaw mirnae yawshaw shaw lar shaw. Aerduq-awq, lmqbymr lafkhoer taq jawr, yawzanr lafkhoer taq jawr, taqpar caev zaq, baef laf-eu teu taq baef laf shawr, baef laf-a teu-aq dov-eu yacae nawr. Aqmeq. Daef teumirnae, lmqbymr bi bafdzae taef-aer maqngeur. Lmqbymr-anr taqpar sanr lawq aer sher. Lmqbymr-anr taqpar jawr lawq. Daeflaf-eu jeq-anr taqpar gaq lawq. Yawzanr-anr taqpar gaq lawq. Yawbya yawlanq-anr oedov-awq. Lawqka ni daefle-awq. Yawshawr shawr-aer daefle-awq. Aqmeq. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur khaqlo maeqkhaeq-anr daeqtsoeq taq-euq khaqlo loma bafdzae taef-aer maqngeur. Aqyawf-euq mawrdo oedov-awr nae, or, aqyawf aryar aryar ghaq-anr nae mawrya de. Maqsiq, nawq-euq lmqbymr aqjeq la? Tiqghaq navnav lmqbymr-aq shafdawr-eu jeq. Shafdawr-eu jeq-anr caevzaf caevzaf jawr-a le. Guv-eu jeq-anr caevzaf caevzaf jawr-a le. Nuinyir nyir-eu jeq-anr caevzaf caevzaf jawr-a le. Dovle-awq. Shafdawr-eu jeq-anr nae dovle-awq. Guv-eu jeq-anr nae dovle-awq. Yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-eu jeq-anr nae dovle-awq. Ghawqmya ghaq yawqha-euq nymr lafkhoer taef-aer jawr-a le. Arlawq, teumirnae haeq heu mae. Lmqbymr nae dovle-euq nar, uqduq tanqnymr lar mya. Aqmeq. Lmqbymr nae dovle-euq nar, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-ir mya. Lmqbymr nae dovle-eu nar, yawshaef jeq byanaeq-ir mya. Aqmeq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf lmqbymr-euq lafkhoer maqpar jawr-eu lof-aer, aqdui jir lmqbymr-euq lafkhoer taqpar jawr. Sanqpaq Yeqsur-aq aqdir shir-awr nae ghofdaef lar-eu nga laer, lmqbymr-anr maeqkhaeq-anr daeqtsoeq taq-eu khaqlo loma bafdzae-eu taef-aer maqngeur. Lmqbymr-anr hawngae tiqjur jawr, lmqbymr khoer yawf ngaef-aer jav-eu mae. Arlawq, smr jeq tiqjeq-anr ir ma de. Yeqsur ghofdaef lar-eu nga laer aqjox siqlar la laer aernar, sanqpaq deuq jaqmyawf myawf-eu mae laer sher. Aqjox-aer jaqmyawf myawf-eu nga aernar, aqyawfmaf guv-ir mirnae, khoergar loq-eu khoerdeuq caev ghae le-awr nae aqyuif aqtsu deuq-anr tsafgaq ler ngae, aqyawfmaf jir guv-eu mirnae, ghofdaef lar laer taq-aer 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 tov taq-aer haeq pyur bifnaeq nya. Pyur bifnaeq-awr nae, aqyawf-euq zaqlanr deuq nae bafkhoeq-a de laer aernaeq-ir de laer aqyawfmaf jaqmyawf myawf-eu mae. Nar, Yeqsur ghofdaef lar-euq gar maqjan-eu tsawrhaq deuq yawawq awq-aer ya aernar, smr maf jawr-a. Tiqdeuq aer-eu-aq, Sanqpaq Yeqsur aqdir shir-eu maqngeur-a, myafler-eu taef-a laer aer nga. Myafler-eu taef-eu jeq myafler taf-eu. Myafler-eu taef mar-iq, laeq nawr lar sher. Ngar darkawq lafyaq khoertav Yeqsur lof-aer tafsaef naeq nya. Aqlaf-anr tafboe, aqkuir-anr tafboe, baerjaev-anr ganqtsawv, aqgan uqkhov khov-awr nae, aerma khoer maeqhu beu, juif-aer yadiq beu nae arlawq. Laer aqsurghaq jawrle myafler-eu taef laer noeq khoer myafler taef mir-a laq laer. Aernar nawr khoerlof jawr taef nae myafler taef ngaq teu turlar nar beu nawq-anr tiq yar baf bifnaeq mya. Tiq yar baf taef-aer maqgeuf-eu, tiq muir baf khawf bif taef-a. Aqsurghaq geuf-eu ngar nawr maqgeuf de, tiq lar baf bif khawf. Myafler-eu maqngeur-a. Myafler-eu maqngeur-a. Aqyawf aqdir aqma-aer shir-euq mae. Aqyawf aqdir aqma-aer aerma, haeq khoerdeuq lar gar Lormav tsawrhaq khoer, aryar artanr ghaq-anr saef haw-eu tsawrhaq povtser hawlar-aq, aqyawfmaf zanr jav nga. Lafyaq khoertav taftaeq taq gar maqshir-eu nar diqpuq nae shaqyoeq khoer ngae-aq, shirtsaev-euq nga laer aqyawfmaf siqnya. Nar shirtsaev nga laer siqnya uqtaf, ganq nae par tsawv haw-aq siq tsawv ngae laer siqnya-awr nae, bafpanq ir-awr nae, aqdir shirtsaev-euq khawf Miqyaer-euq baoq baqdanae ghofdaef lar-euq mae. Aqmeq. Iqnan keuvni javluf-a siq de jaqmyawf-aq, jaqmyawf khoer-aq laeq aqsurghaq ghofdaef lar nya maqghofdaef lar nya, nawmaf dawqmawq dawq oer ja laer aer-eu tsawrhaq jawr mae laf. Haeq teu mae, jaqmyawf khoerngae nan bae-euq iqnan keuvni myawfluf-a siq de, maqjan-eu teu-aq jaqmyawf pyeuf-eu mae laer aer sher. Aqjeq laer? Teumirnae maqjan-eu tsawrhaq jawrluf mae laf? Jawr mar-iq jaqmyawf myawf-eu deuq jawr mya. Jaqmyawf tawvler-euq deuq khoerngae nan bae-eu iqnan keuvni myawfluf-a siq maqjan nar, nawr jan nar, jan-eu lof-aer yawdaef daefluf ma laq? Nawq-eu daefzir teu Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq lawrnaeq peuq ma laq? Lawrnaeq peuq nar, Yeqsur bi ghofdaef lar nya mae. Yeqsur-euq gharduq shaq-eu teu-aq yawf ngaef maqpyeuf-a. Nawr par ghofdaef lar-awr nae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-awr nae, aqcawq hawmawr nya mae. Nawr aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf zaqkhav pyeuf nga laer nawq-eu daefzir lawrnaeq peuq nar, aqmeq. Nar jaqmyawf aqjeq par jav nga aernar, myafler-eu nga laer taef-aer maqngeur-eu tiqdeuq nav nav haeq laer jan nga. Yeqsur-aq aqyawfmaf aer-eu, zaqdzmq jawr-a jeq lawr, zaqdzmq. Zaqdzmq dzawr-eu khoer, Sanqpaq Yeqsur-aq lawnmr aqyawf mawrdo lawnmr bi tafsaef mae. Aerkhawf aqyawf-euq zaqdzmq oedov-awr nae Yeqsur par geufle-aq laer par aer-a. Jaqmyawf arlawq. Or, jaqmyawf ghawqmya jeq jav, Yeqsur-anr maqjan-eu, aer ma Yeqsur ghofdaef lar mae laer maqjan-eu tsawrhaq, iqnan keuvni myawfluf-a siq de ghawqmya jeq-anr nae, aer ma, jaqmyawf ghawqmya jeq baqdanae paftawf taq-awr nae aerlaw hawrkhawf, Sanqpaq Yeqsur-aq, Yeqsur-aq ghofdaef lar-euq mae. Nyiq ghaq laf smr ghaq aerkhof nya-eu. Ghoer ngae jir paq nya aqduimaf. Yeqsur ghofdaef lar-euq mae. Yeqsur ghofdaef lar-euq mae. Yeqsur ghofdaef lar-euq mae laer aqjox siqlar la aernar, oeq jeq tiqjeq-anr ir ngae tiqjawr, ghofdaef lar-euq Yeqsur-anr ngaq yarghaq yamawr-euq mae. Yaerbof lafkhoer aertaq, ngaq yarghaq de, heugar heumyav ghaq, heugar heumyav ghaq laer aer ngae, ngaq yarghaq dzaeq nga siq. Ghofdaef lar yawjeq majeq gar, mircif pu ghar mawr le de, pu ghar heugar yaf lar laer nar, ghoe pu ghar heulof gar aqjox yaf lar la jer. Pu ghar laer maqngeur, parcar yawqha aer ma, gar yaf lar jer. Ghoe parcar yawqha aqjox yaf lar jer. Tsawr uq nga nawr laer, tiq ghaq nyiq ghaq aer taef lawnmr-aq, tsawr uq nga laer khawf yabi aer paq lawr lawq. Aerkhawf, ngaq yarghaq, yaf lar mae, yaf lar nae ghoer jeq laer aer lawnmr-aq, ngaq yarghaq yamawr-eu nar jaqmyawf myawf-eu jeq mir-a laf? Maqngeur-a. Nar, ngaq yarghaq khoer-aq, nawq-anr maqgui-aq siq de, ngaq-anr maqgui-aq siq. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr yatanq puq, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu nar, aqdui siqnya ma. Aqyawf-euq garkawv teu-aq, dawqmawq dawq-oer garkawv taef maqngeur-a, jaqmyawf myawf-eu garkawv taef maqngeur-a. Nawq-euq daefzir-anr toeqciv-awr, ngaq-euq daefzir-anr toeqciv-awr, ngaq-euq daefzir nawq-euq daefzir lavpar naeqlaf-euq mae laer. Teumirnae zaqlanr khoerdeuq haeqgar yaerbof lafkhoer gui hawngae, aqsur sur ghaq laer nymq-mr maqaer jircoer nga arlawq khoerjeq. Aerlaw hawrkhawf ni haeq teumae yawduq baw ni-aq, zirgar dzanr ga-eu lafkhoer haeq heu baqdanae, tsawrhaq ghawqmya ghaq mawr nae sarkir kamq nya-eu mirnae, Yeqsur-aq ghofdaef lar-euq mae laer siqduq ma arlawq. Nar Yeqsur ghofdaef lar-euq mae laer aqjox par siqlar la aernar, ngaq jeq tiqjeq-aq, Kalizaq jan-eu jeq-eu dawqpaeq duqpur mae laer jeq. Kalizaq jan-eu jeq-eu dawqpaeq duqpur mae arlawq. Uqshoe guima lawr arlawq. Kalizaq jan-eu jeq-eu dawqpaeq duqpur pyeuf mae. Khoerjeq Yeqsur ghofdaef lar-euq maqjav-eu lawnmr-aq, heujeq-anr maqjan-eu lawnmr-aq, jan-eu khawf maqngeur-eu lawnmr-aq, Kalizaq aqjox ghae-a laer เป็นผู้ที่น่าสงสาร urgawr lar paq-aer ghae-eu, uiyoer lar paq-aer ghae-eu, ghawqshaq shaq-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuf mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mirnae, aqdui-aq, aqcawq maerjuir juir paq-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuflar le. Aqdui-aq, nuima zifdan ni, nuima tmqjawv ni, laqkhaq caertavni yawdaef daefnya lar le. Aqjeq mirnae aernar, shir-euq gar bi ghofdaef lar nya-euq ghaq, aqyawf maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav, ngaq-anr maqcawba nya-eu tiqjeq maqjav, aqyawf yawqjeq navluf janrnya-awr, ngaq-euq shaqzanq yawqjeq navluf-anr yurdzae naeqlaf nya-eu mae. Aqmeq. Teumirnae, Yeqsur ghofdaef lar-eu laer siqlar-eu ardanqbae jeq aqjeq laer, khaqlo ma ngawqdzae taq-awr jav-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, lmqbymr yawqngaef-aer jav-eu mae. Smr jeq tiqjeq, sanqpaq deuq jaqmyawf myawf-eu mae. Maqngeur nar maqghofdaef lar nmr maqmyawf-a arlawq. Oeq jeq tiqjeq, Yeqsur-anr ngaq yarghaq yamawr-eu mae. Ngaq, Kalizaq jan-eu jeq-eu dawqpaeq duqpur mae. De teumirnae uqshoe guima teu arlawq, Yeqsur ghofdaef lar-euq gardanr aqjox-aer tsoeq la aernar, aqdui-anr aqjox-aer taf la aernar, haeq heu taqngaer de. Aqdui-anr aqjox-aer taf la aernar, aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-euq mae. Aqmeq. Maqngeur lawnmr-aq, Yeqsur maqghofdaef lar lawnmr-aq, aqyawf-euq shiq baqdanae iqbax pyaeq nya ma, iqbax tsiqshawr nya ma laer aer khoer maqpyeuf lar. Aqyawf maqshir-euq minav-aer ngar shiq yadov le-awr nae, Miqyaer-euq yawrzaq pyeuf-awr nae, mirtsaqzaq-euq iqbax pidzae ma. Ngar shir-eu nar ghofdaef lar ma laer aer-euq khoer, maqghofdaef lar lawnmr-aq, maqghofdaef lar-eu jaqmyawf myawf-eu taef-aer maqngeur. Iqbax pyaeq-eu khawf maqpyaeq nya gar jaqmyawf myawf-eu nga laer dovlar. Aerlaw hawrkhawf, aqyawf shir nar ghofdaef lar ma laer aer-euq lof-aer ghofdaef lar-euq mirnae, aqyawf aqdui-anr iqbax pyaeq ma laer aer-eu lof-aer pyaeqnaeq laf ghaq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Kalizaq jan-eu jeq yawduq baw-eu ma. Arlawq, teumirnae Sanqpaq Yeqsur shir-euq gar nae ghofdaef lar-euq gar aqdui jan-eu mirnae, yawqjeq yawq khawf aqdui jan-eu jeq yawduq baw-eu ma. Arlawq, smr tiqkawv lof-aer guiqlanq dawqmaeq-eu gardanr tsoeq-eu mae. Maqghofdaef lar lawnmr-aq guiqlanq dawqmaeq-eu gardanr maqtsoeq-a. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mirnae guiqlanq dawqmaeq-eu heu gardanr tsoeq-a de. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, guiqlanq dawq yagaq ngae tiqjawr aqjeq-aq, guiqlanq dawq yagaq ngae tiqjawr shirtaq-euq khoer kurdaef-eu jeq pyeuf-a. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur shir-euq khawf ghofdaef lar-euq lof-aer jan-awq. Jan-eu nar, ghofdaef lar-eu saflar paw ghofdaef lar-eu nar, aqkar karzir tiqpov Miqyaer jawrgar yajawr ler-eu gar khawf aermawf-eu mae. Arlawq, jan-awr shir-euq deuq maqya cawv-ir-a. Arlawq, shirdzeur-euq deuq khawfni shir-euq maqngeur-a. Yufkhav laer kurtaq, yufkhav-eu, yufkhav-euq tsawrhaq aqjeq-a, aryamq tsaqlar ngae turlar mae. Aqmeq. Haeq heu baq-anr yufkhav-euq khoer paw baq-anr, mirtsaq khoertav yufkhav-euq mqtav mirkhanq-anr turler-euq taef-a. Arlawq, ngaq jeq tiqjeq, maerjuir juir lar paq-aer ghae-eu tsawrhaq mae. Urgawr lar paq-aer ghae-eu tsawrhaq maqngeur-a. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq zaq de, maerjuir juir lar paq-aer ghae-eu tsawrhaq, nawr aqsur ghaq-anr maerjuir juir juir-aer par jawr hawle, nawr mae. Aqcawq maerjuir juir paq-aer ghae-eu aqjeq mirnae aernar, nawq-euq lafkhoer shir-euq khawf bi ghofdaef lar-euq baoq gar mrluf-eu mirnae, mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-eu mirnae, Miqyaer-euq zaq pyeufluf-eu mirnae, naef-anr khawf ghaqler-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, laqkhaq caer caer daefnya-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, nawr-aq maerjuir juir lar paq-aer ghae-eu tsawrhaq laer siq. Ngar maerjuir juir lar paq-aer ghae-eu tsawrhaq le. Aqdir ni, aqjeq laer, aqjeq laer, aqjeq laer aer le laer-eu siq. Aqmeq. Urgawr lar paq-aer ghae-eu tsawrhaq maqngeur laq? Maqngeur, maqngeur. Maerjuir juir lar paq-aer ghae-eu tsawrhaq le. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur shir-eu khawf ghofdaef lar-eu gar jan-awr nae, aqdui-euq lafkhoer Miqyaer-euq baoq zataq-euq mirnae arlawq. Khoerjeq Erpersu deuvma 1 deuvzaq 1 kawv lof gui kar-eu tiqjeq smr, Miqyaer-euq baoq Kali-euq lafkhoer gar mr ngae, aqyawf-anr shir-euq gar nae bi ghofdaef lar-awr, mq-euq khoertav Miqyaer Kali-anr aqyawf-euq armar paw binuir-euq mae. De teumirnae, uqshoe ngar aer-eu lof-aer, Miqyaer-euq baoq, Miqyaer-euq baoq laer aer ngae, aqgeu gar mawr dzaeqdzaeq lar laer aernar haeq heu mae. Nar-eu bi taqler-euq taef-aer maqngeur-eu, shir-euq gar nae bi ghofdaef lar-eu aer beu. Aqmeq. Shir-euq gar nae bi ghofdaef lar-eu teu-aq, Miqyaer-euq baoq mawrlar mae. Arlawq, Miqyaer-euq baoq teumirnae, baoq teu aernar, Yeqsur aqyawf ghaq-anr aermawf-a de, Yawshawr Saflar-anr aermawf-a de, Miqyaer-euq dawq-anr aermawf-a de, haeq teu zataq-euq mirnae, aqdui-aq, guv khar maqza-eu, shafdawr khar maqza-eu, daqga khar maqza-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Haeq heu-aq khoerjeq ngar nyiq pov byanni Irsaqleqlav mirkhanq-anr ir ngae tiqjawr ya ir mawr-eu, heu-aq iqnan keuvni javluf-a siq de. Heugar ir ngae ya ir mawr ma heulof ghae nga nar jawqjawq-awr nar, arbawr daef-awr aryaev kataq-awr nae, marmar ni heu hmq mae laer aqyawfmaf toeqmaeq nga. Sanqpaq Yeqsur nyiq tanr khof khawvlar ngae lawr, AD 33 khof-aer-aq, nyiq tanr khof yawmuiq par maqbyan lar ngaq siq haeq gar, ciq nuikhof 2021 khof arlawq, aqkar nar 12 khof, beu nyiq tanr khof khawvlar nga lawr. De, heugar bi baftaq-euq nga. Gar baftaq-awr nae khaqlo loma maeqkhaeq-anr daeqtsoeq taq-eu teugar, haeq teugar laer daeqtsoeq-awr nae jmq diq taq-euq arlawq. Lormav sanqpaq-euq jmq diq taq-euq teugar, heugar laer laeqpov nya nga, laeqdzae taq-awr nae nar laeqtsoeq taq-awr nae-euq bijav laer arlawq. Heugar nga, khoerjeq zaqmiq aqbur khoerdeuq lmqbymr haw-ir ngae, aqyawfmaf-euq gar haw-ir-awr nae lmqbymr yawf ngaef-aer jav gar ya hawmawr-eu arlawq. De teumirnae, Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq laer aer ngae tiqjawr, nawq-anr ngaq-anr aqdui-anr taf-euq mae. Aqjox taflar laer yawkawr kawr ir ma de. Aqjox taflar aernar, dzeurlaf-eu maqmuiq-eu jeq-anr siqbyov nya-eu mae laer aer sher. Dzeurlaf-eu maqmuiq-eu jeq-anr siqbyov nya-eu de. Haegar jaqmyawf maqmyawf haw-eu tsawrhaq aqlaf bafdir sher. Maqbaf-eu tsaq mae. Baf lawnmr-aq, smrkhoeq khoeq taef-aer maqngeur, jaqmyawf myawf laer par ghae beu arlawq. Teumirnae, aqduimaf heugar jawr deuq beu jaqmyawf smr khoeq taef paq nya heu beu. Ngeur ma, ngeur mae, iqbaxzaq taef ma. Aerkhawf, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae, Sanqpaq Yeqsur shiq baqdanae, Sanqpaq Yeqsur shir-awr nae ghofdaef lar-eu gar jan-eu baqdanae, iqbax khoerdeuq-anr pyaeqnaeq laf jir-euq mae. Aqmeq. De teumirnae de nawq-anr nawr guvluf nar lawr. Nawq-euq yawbanq baqdanae, nawq-euq iqbax baqdanae, nawq-euq yawlaeq tiqjeqpaq-eu baqdanae, nawq-anr caw dzaqlar paq, nawq-anr guq dzaqlar paq laer guv nar, Sanqpaq Yeqsur-anr jan nar, khoerdeuq-anr nae yabuq-ir mae. Aqmeq. De Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq gar jan-eu teu-aq, hae, aqyawf shir-euq gar nae ghofdaef lar-eu mar ngar dzaeq. Nawr caw dzaqlar gar guq dzaqlar gar nae bibuq-ir naeqlaf nya mae. De teumirnae taqpar guv lawq. Haeq heu Yeqsur ghofdaef lar-eu baoq aqjeq nga laer tiqkawv lof par gui ma. Tiq nyiq smr. Dzeurlaf-euq maqmuiq-eu jeq-anr zifbyov nya-eu mae. De tiqjeq maqngar. Smrkhoeq khoeq jaqmyawf myawf maqmuiq jeq maqshawr-eu jeq maqtsaq-eu jeq maqdawr-eu jeq kharngeur yawqjeq navluf Sanqpaq Yeqsur shiq nae tsiqshawr nae nawq-anr maqpar caw dzaqlar mae, nawq-anr maqpar guq dzaqlar mae de. Aqmeq. De jan-awq jan-awq. Nar nyiq jeq tiqjeq-ir ma. Yeqsur ghofdaef lar-eu baq aqjox muiq-eu nga laer aernar, nyiq jeq tiqjeq-aq, nymq-mr-euq gardzaq garkawv-anr bi ghaqler nya-eu mae. Tiqkawv lof-aer tiqpov siq. Nymq-mr-euq gardzaq garkawv-anr bi ghaqler nya-eu mae. Maqsiq nawr aqjeq-anr guirdeuv deuvluf law maqsiq, noeqshaq-eu khanqlanr-eu nuima lafkhoer maqsar-eu aqjox ghae paq maqsiq, aqjox law maqsiq, aqjox janr nmr laer noeq maqdov ni shaq nar, Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq-anr jan nar, nawq-anr bi ghaqler nya mae. Nawq-anr bibuq-ir nya mae. Miqyaer nawq-anr cawba nya mae de. De, nawq-anr bi cawba nya mae. Arnavni shaq, arnavni kanlaw-awr khawf, aqyawf-euq gharduq-aq, ardzaeq gor-eu gawqjawq maqle dav coer-eu gawqjawq laer maqjav. Ardzaeq naq-eu ghaq lawq, aqyawf maqir keuv coer, aqyawf aqlaf maqcawq ja maqyur mir nya-eu jawrduq tiqgar maqjav. Aqyawf ghawqshaq gaq-awr nae, nawq-anr cawba-awr nae, nawq naeq-aer jawr-awr nae, bi ghaqler naeqlaf mae. Ngaq maeqnan aer caw sheq, ngaq-anr ghaq biflaf-anr ghaq-anr ghoeghoe-aer, yawqjeq navluf mrnya sharnya ma. Ngaq-anr ghaq biflaf-eu ghaq-anr ghoeghoe-aer, ngar yamr-eu jeq yawqjeq navluf mrnya ma. Aqmeq. Teumirnae ghofdaef lar-euq Sanqpaq Yeqsur nawq naeq-aer jawr-awr nae, nawq-anr khawf bi ghofdaef lar nya mae de. Nawq-anr khawf bi ghaqler nya mae de. Teumirnae dzeurlaf ngae-euq maqmuiq-eu jeq-anr siqbyov taef-aer maqngeur. Nymq-mr yapuq yamawr-eu jeq-anr khawf bi ghaqler naeqlaf nya mae. Smr jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, arsaq saqmuiq nyani daefzir lavmuiq lavpar naeqlaf nya mae laer jeq. Arsaq saqmuiq nyani daefzir lavmuiq lavpar nya-eu mae. Aqmeq. De teumirnae nawr tiqjeq nav-anr guirdeuv deuvluf maqghaqler luf law nar, nuima maqsar-eu jeq-anr, nuima nuinoeq maqshawr, nuima maqtsaq-eu jeq-anr, nuima paer-eu jeq-anr, nuima cawv-eu jeq-anr, nuima baw-eu jeq-anr, aqgeu jeq-anr maqghaqler luf law nar khawfni, nawq-anr maqpar lar nya nya, yawqhar yawqha maqpar lar nya nya, dzaqnyawq taq-eu, dawryaef taq-eu, yaef-ir taq-awr pyeuf-ir taq-eu, shaevdzeuf lof-aer dzeuf-anr taq-eu, shaev-anr taq-eu heu maqghaqler nya nya laer noeq nar, Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq-anr ghoe nar, ghaqler nya mae, muiqlar nya mae, parlar nya mae. Aqmeq. De teumirnae Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq-anr ghoe-awq laer jeq. Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq-anr ghoe ma. Hae ghoe nar aqjeq nga. Miqyaer dzeurlaf-eu jeq-anr khawf, nymq-mr khawf, aqkar taf-eu jeq-anr khawf cawba nya mae de. Hae teumae Miqyaer-euq baoq, Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq de. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae. Haeshuir aqjuq pyeuf-eu lawr khawfni, aqjuq paertanr maqngeur nar, arluv paertanr nga. Arluv paertanr haeq heu mae. Yeqsur-or, ngar nawq-eu lafkhoer jawrlar ma. Ngar nawq-anr hageuf ma laer aer ngae tiqjawr, aqdui aqyawf-anr jan ngae tiqjawr, aqjuq pyeuf-eu khoer arluv pyeuflar-awr, yawjawf pyeuf-eu khoer yawshawr, mirtsaq-anr yaw-anr can-eu khoer yawgor-anr zaw, yawjawf yawbuf jeq-anr gaq-eu khoer yawcoer jeq-anr aryaer-anr gaq-eu lof-aer durni, aqdui-euq daefzir khawfni aqjuq maqpar pyeufni arluv pyeuflar ma. Yeqsur ghofdaef lar-eu baoq-eu baqdanae aqdui-euq daefzir lavpar naeqlaf-awr dzeurlaf-eu maqmuiq-eu jeq siq bif-awr, nymq-mr yapuq yamawr-eu jeq-anr ghaqler nyi cawba naeqlaf-eu uqtaf, aqkar arsaq yawmuiq paq-aer saqler nyani khawf, Miqyaer aqdui-euq daefzir-anr lavmuiq lavpar naeqlaf nya mae. Arlawr, Yeqsur ghofdaef lar-euq mae. Yeqsur ghofdaef lar-euq mae. Guiqlanq tiqpov par shar ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, hae iqnan heugar nawq-eu dawq yagaq-eu tiqghaq na, lmqbymr-anr jawrluf-eu lof-aer dur, yawzanr caevzaf taq-eu, bidaeq kaq taq-eu, kantuivni daef-eu, maqghaqler nya-eu, maqghaqler-eu jeq ghaq baq-eu jeq, dzaqnyawq dawryaef, nuima lafkhoer maqshawr-eu maqjir-eu jeq jav gar, nawr mawr nawr ghawqshaq gaq mae. Nawr mawr nawr ghawqshaq gaq-eu taef-aer maqngeur-eu, Sanqpaq Yeqsur shir-euq gar nae bi ghofdaef lar-euq baoq khoer ngaq ha-anr cawba ngae tiqjawr, ngaq ha-anr khawf bi ghaqler nya mae. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, aqyawf ghaq aqyawf haeq heugar jawr, nawr siqnya mae. Nawr mawr nae nawr ghawqshaq gaq mae. Maqsiq heugar jawr-eu tiqghaq navnav myavnuiv nuiv tae uqduq tanqmuf-awr jawr ngae, nawr maqya aerdov-a. Aerkhawf ngar tiqjeqpaq-anr ghaqler mawf mir-a. Ngaq-euq lmqbymr-anr nae dovle mawf mir-a. Ngar daefzir yawshuif za mawf mir-a. Daefpov daefpar mr mawf mir-a laer ngaq-anr maqaer naeqlaf ngae laer Miqyaer siqnya mae de. Nawq nuima lafkhoer Miqyaer aernaeq-eu naeq-aer guiqlanq bishar caw mawf-eu tsawrhaq aqlaf tiqpov bafdir sher. Jawrma laq guiqlanq bishar caw mawf. Nawr tiqjeqpaq-anr ghaqler mawf mir-a laer noeq-eu tsawrhaq maqya haw-anr aqcawq-anr taqhaw de. Myavnuiv nuiv tae-awr uqduq tanqmuf-awr jawr ngae, aqlaf bafdir naeqlaf-eu Miqyaer mawr nae Miqyaer siqnya mae de. Miqyaer mawr Miqyaer siqnya mae de. Aqlaf bafdir-awr jawr tawq de. Aqlaf bafdir-awr jawr tawq. Nawr tiqjeqpaq dzaqnyawq dawryaef maqngeur nar nuima maqjir-eu maqsar-eu ghaqler mawf-eu jeq jav-eu lmqbymr lafkhoer jawr-eu lof-aer, baeflaf-eu lafkhoer jawr-eu jawrpaq-aer maqghae gar jawr-eu, aqtiqjeq navmaqjir-eu jeq jav. Aqda Miqyaer-or, nawr mawr maeqhaeq gar aqlaf bafdir taq-awr nae jawr-eu tsawrhaq deuq aqyawf ghaq aqyawf ngar ghaq aqjeq baqdanae bafdir la laer maqsiq nya nya. Aerkhawf nawr mawr nawr siqnya mae. Nawr mawr nawr siqnya mirnae aqyawf ghaq-anr aqyawf, aqyawf ghaq-anr aqyawf, aqyawf ghaq-anr aqyawf da-or. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq lof-aer baoq khoer nae nawr bimuiq lar-awq, bi taqler-awq, bi ghaqler-awq, bi buq-ir-awq, puirpyaeq naeq-awq. Haleluya! Aqyawf ghaq-anr aqyawf nawq-eu baoq nae nawr toeqciv-awr nae uqdzanr lanr-anr nae aqkuir paeqzaq-anr keuvni nawq-eu baoq nae cawba naeq-awr nae, or, bi ghaqler lawq, bi ghaqler lawq, bi ghaqler lawq, bi ghaqler lawq, puirpyaeq naeq, puirpyaeq naeq, puirpyaeq naeq, nawq-eu baoq nae toeqciv-awr nae bi ghaqler lawq. Nawr puirpyaeq naeq, jawrsar maqdov jawrsar bidov lar-eu, nuima maqmuiq nuima bimuiq lar-eu, nuima maqsar nuima bisar lar-eu, nawq-eu baoq nae nawr toeqciv-awr nae bibuq-ir lawq laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Haleluya.